Rak to cak to ucak cenato bodoh pinu terpinang, au co merco balik, au co merco balik. Seungguh-ungguh terbangan sekalian jin dan syaitan kirak naik ke Abu Dali. Maka juga kesoh daripado Maharajo Seri Ramo duduk sene dale anjuk istano negeri Kuala Duo. Patih berhipuke samo patih Hulu Bale, berkupuke samo Hulu Bale, rajo sunyi di alah tujuh setano limo. Tibo nok royak perkatae kakok mok saudaro tuo, mah manih geligo jiwo ore tuo pok dogo. Meletup di hati kedeba dale dado seperti ore menumbuk alu duo meniko, apo balo denge cutako dale negeri pemetrahe rajo ado gapo-gapo. Lalu dio nok keluar gi cari sai sobat antaro rama pulok Kuala Bitu Sina. Kuala Sina kakung, ala kakung sihai, bele jale, bele amok pikir, pikir di hati kamu dale ni dado, oh dale dado. Bilo royak timbul cerito, timbul nok royak sebab tubuh-tubuh bagai bergelak aku ni lah ore dok panggil ore tuo pok dogo. Aku keluar dari Bate Bala, aku nok gi cari sai sobat aku antaro rama wok long wok yoh samak desa i. Ore tuo pok dogo berkemahkan pakaian nok gi cari sai sobat antaro rama pulok. Guano pok dogo mai cari pokok kito ni? Ado kijo apo? Oh, guano dogo mai cari pokok kito ni? Ado jok nok masuk ko dogo? Ai, hok ni begini. Aku mari cari pokok mu antaro rama, aku nok ajak pokok mu masuk ke bala besar gi ngadak rajo. Nok gi Kuala Besar ngadap rajo. Keno gi ngadap rajo lah. Kerano di situ kito buleh tahu antaro hite denge putih, adat mano perlu letok, hukum mano perlu jatuh. Jadi keno gi selalu. Ai, keno gi selalu kan. Pengasuh antaro limo, nok tubuh masuk ke Kuala Besar gi ngadap Maharajo Seri Ramo, sikit jale banyok belari denge lajak Sina pulo. Oh, pengasuh antaro limo masuk ngadap ambo ni Sina. Pengasuh ore tuo Pok Dogo ni pengasuh. Ai, patik sembok apo tu ni tuanku, harap beribu kali maah, uro bayo kato tinggi, tane dale juo jauh, bunuh mati apo baco yo hino ku. Oh, lah panje Pok Dogo ku. Ado tengok aku pulo. Kalu gitu yo, oh, ni ko pengasuh ku Sina Kembar, pengasuh wok lu ni pengasuh. Ai, patik sembok apo duli tuanku? Ha, lendik gitu. Oh, pengasuh abe yo pengasuh. Ado tu, ko. Oh, pengasuh ore harap be amok, pengasuh kede be, pengasuh abe mak ni pengasuh. Ku be mak ado, ku duk belake wok yo. Oh, pengasuh ku Sina Said ni pengasuh. Ku ado, ku duk depe. Oh, hok ni beginilah pengasuh. Ambo nok royak kepado pengasuh ni, ambo nok suruh pengasuh tubik gi jago luar koto ni pengasuh. Ai, dio lagi tuanku. Hok ni beginilah pengasuh. Negeri ambo sudah ame sentoso berkibar-kibar seri panji keadile pengasuh. Ado lagi. Kato ore we ringgit bersukak cupok mah perok bertimbang daci doh pengasuh. Jadi ambo nok titoh peritoh pado pengasuh antaro rama ni tubik gi jago luar koto kerano ambo takut ake ado musuh baru atau musuh lamo masuk date sere ke negeri ambo ni pengasuh. Ai, kalu kato begitu tuanku, patik ore tuo ni nok mitok izin denge tuanku. Mugo negaro tuanku sudah ame sentoso doh, patik nok gi wak ama, nok gi perintah tetap di Bukit Putih, batu lemuk yang ija, batu yang peja-peja ni tuanku. Tak apolah pengasuh tuo. Mugo negeri ambo sudah ame sentoso doh, ambo izinke pengasuh tuo gi berikat ketapo ni pengasuh. Tak apo tuanku, kalu kato gitu patik ore tuo mitok diri dulu tuanku. Hok ni beginilah pengasuh antaro pak, lekah-lekahlah tubik gi jago luar koto, jale pak bersepenge tigo ni pengasuh. Tak apo tuanku, kalu tuanku titoh gitu, biarlah bok patik antaro pak ni tubik gi jago luar koto, jale pak bersepenge tigo. Moleklah pengasuh. Pengasuh antaro pak, akak tange semboh ke rajo. Nok tubik gi jago luar koto, jale pak bersepenge tigo, sikit jale banyok belari pulo. Belek. antaro Pak tubik gi jago luar koto, jale pak bersepangan tigo. Timbul nok royak dale negeri Koto Batu, Rajo Samsati Jamu Wangi. Dio nok keluar mesyuarat agung di bala besak, isi puok beratukan kaum. Lopak naik atas gajah putih bergantike hite, di bawoh payung kuning keme melo keme melati, keme ajarik keme ajarik, perbuate jauh-jauh sikit, jale banyok berlari lah. Ya. Yo, yo, hulu bale antaro keduo hulu bale. Yo, yo, hulu bale antaro keduo hulu bale. Tuanku, Tuanku Patih. Logak mano gaduh mano tuanku, seru lama time jujur di pagi hari, belum minum berkukuk murah, berkabar gajoh besar membalik akan ti. Sekironyo logak-logak mano gaduh-gaduh mano, cubolah tuanku royak mari keno hulu bale antaro keduo nok tupe dengar. Hak ni beginilah hulu bale antaro keduo. Ai, dah lagi tuanku.